Beth mae'r rôl y Comisiynydd Heddlu yn cynnwys? Wel, mae'n cwestiwn ddiddorol i ddeud y gwir, achos mae yn llawer iawn mwy cymleth na oedd bobl yn meddwl. I dechrau awdurdod i datblygu cynllun i'r heddlu yn De Cymru, sy'n cynnwys popeth o gwer i Caerdydd a i fyny i Merthyr a Glynedd a felly ymlaen. Y cynllun i dweud be mae'r heddlu am wneud dros y 2 blynedd nesaf yma, y cyllid, y precept sydd yn penderfynu faint mae pobl yn talu yn leol ar gyfer yr heddlu. A'r trydydd beth ydy sicrhau bod y system, y criminal justice system yn gweithio yn effeithiol yn De Cymru. Wedyn mae o yn rôl weddol cymleth. Pam benderfynwch chi roi cais am y swydd? Gai jyst dweud o ble dwi wedi dod i'r ddiddordeb yma. I dechrau oedd ni'n gweithio am ryw 6 mlynedd fel newyddiadurwr yng Nghaerdydd gyda'r South Wales Echo adeg yna. A wedyn oedd ni'n gweithio'r ieuenctid yn gweithio gyda pobl ifanc cael fe ethol fel aelod seneddol De Caerdydd a Phenarth. A peth ydy, oedd ni'n edrych ar y syniad newydd yma a meddwl fedra hyn gweithio neu fedra fo mynd allan o dref. Oedd na dewis wedyn i sefyll i un ochr a just baio pobl am wneud pethau allan o drefn, neu dweud, wel, dwi'n barod i sefyll. A dyna nes i penderfynu wneud. I sicrhau bod pethau'n wneud y ffordd iawn sydd yn lleihau yr effaith o troseddu ar y cymuned. Dyna prif cwestiwn oedd ni eisiau wneud, a dyna'r reswm nes i sefyll. Beth yw'r her fwyaf sy'n gwynebu'r heddlu yng Nghymru heddiw? Wel, y challenge mwyaf ydy'r ffaith bod Llywodraeth wedi torri yn ôl ar yr arian i'r heddlu. Wythnos yma, wrth gwrs, mae canghellor yn dod ymlaen gyda budget newydd. A dwi'n tybio, wrach, bydd o'n torri yn ôl unwaith eto ar yr arian i'r heddlu. Bydd hwnna'n galed iawn os mae hwnna'n digwydd. Yr un peth sydd wedi helpu ni yng Nghymru ydy bod y Llywodraeth Gymraeg wedi rhoi arian iddyn ni cael just dros 200 o weision sydd yn cefnogi'r heddlu, Community Support Officers, a fydd hwnna'n helpu i cael mwy o gysylltiad gyda'r cymuned. Ond os mae'r Llywodraeth yn torri yn ôl unwaith eto ar yr arian, fydd o'n creu broblemau mawr. A dyna'r challenge mwyaf. Sut gallwch chi wneud gwahaniaeth a beth ydych chi'n gobeithio cyflawni fel Comisiynydd? Os mae cydweithio rhwng yr heddlu a awdurdodau eraill, fedrwch chi lleihau y troseddau sydd yn digwydd, a mae hwnna'n holl bwysig. A gyda y profiad dwi wedi cael dros y blynyddoedd o cydweithio, gweithio gyda'r sector gwyddorol a felly ymlaen, dwi'n meddwl fedrai creu yr awyrgylch iawn. Beth yw problemau troseddol mwyaf De Cymru? Fyswn i'n meddwl bod y problem mwyaf ydy beth sy'n digwydd yn y trefi a'r dinasoedd gyda'r nos yn arbennig ar y penwythnos. Mae pobl yn dod i fewn i'r dinasoedd i fwynhau yn heddiw. Mae hwnna'n digwydd yn Caerdydd, mae'n digwydd yn Abertawe. A y ffordd mae pobl yn fyrhafio, ormod o alcohol, a mae hwnna'n creu broblemau mawr. Y peth arall ydy be mae pobl yn defnyddio, drugs a wahanol bethau sydd yn digwydd. A mae hwnna'n newid y ffordd mae pobl yn behafio. Yn eich barn chi, sut dylai'r heddlu delio gyda trosedd mewn ardaloedd lleol mwyn gwneud ein trefi a pentrefi yn llefydd fwy ddiogel i fynd? Rhaid na fod cysylltiad agos iawn rhwng y pobl mewn unrhyw ardal, unrhyw pentre, unrhyw dre a'r heddlu. Achos os ydych chi ddim yn cael y fath o cysylltiad yna, mae gwybodaeth ddim yn dod i'r heddlu. Os mae pobl ddim yn cymryd cyfrifoldeb ar yr awyrgylch yn y pentre, yr amgylchfyd,
mae pethau yn mynd o'i le. Wedyn rhaid cael y safon mae pobl eisiau gweld yn leol, bod yna cefnogaeth a partneriaeth rhwng yr heddlu a pobl leol. Ydych chi'n credu dylai carchar gynnig rhaglen gwell i helpu i garchorion i beidio gael droseddu? Problem gyda carchar ydy bod i raddau mae'n gwneud pobl drwg yn waith. Os ydych chi ddim yn gwneud pethau i roi disgybliaeth, roi rhyw fath o obaith o'i swyddi. Mae yna lot o bobl yn mynd i fewn i carchar, dod allan, dim cartre, dim gwaith, a maen nhw'n trosedu unwaith eto. Wedyn maen nhw'n mynd i fewn i carchar unwaith eto, a mae yna cylch mawr yn mynd o gwmpas, a mae hwnna'n gostus iawn. Mae rhoi bobl mewn carchar yn costio lot o arian. Wedyn mae ddim yn gwneud sens. Ydych chi'n hollol iawn, ddylen ni wneud llawer iawn mwy i sicrhau bod pobl yn dod allan o carchar, ddim yn troseddu, neu bod nhw'n troseddu llai, neu llai difrifol nag oedden nhw yn y gorffennol. Pam ydych chi'n credu ni bleidleisio llawer o bobl yn yr etholiad ar gyfer swydd Comisiynydd Heddlu yn ddiweddar? Mae yna adroddiad allan heddiw gan y Comisiwn etholiadol yn barnu y ffordd ddaru'r Llywodraeth sefydlu'r etholiad yn y lle cyntaf. Y peth dwi'n ffindio ddiddorol iawn, ddaru'r Comisiwn etholiadol rhoi allan pamffled tua 15 tudalennau yn deud beth oedd y proses. Dim byd o gwbl ynglyn â'r ymgeiswyr. Wel, be mae bobl eisiau gwybod ydy be ydy'r dewis. Ni'n cyfarfod llawer iawn o bobl yn dweud dwi'n gwybod dim byd am yr etholiad yma, dwi ddim wedi gweld unrhyw beth o unrhyw ymgeisydd, wedyn dwi ddim yn gwybod be mae'r dewis. A fedrwch chi ddim rhedeg etholiad fel yna.